révolution. Où sont-ils disparus, les peuples innombrables, autrefois échappés des gouffres du néant, pareils aux légions dévorées par les sables que la vague dépose au bord de l'océan. Un jour, ils sont venus en conquérant superbe. Ils ont soumis le globe. Ils ont régné sur lui. Puis un seul coup de faux qui tranchait le champ d'herbe les a plongés soudain dans l'éternelle nuit. On a vu s'écrouler leur pouvoir séculaire. Babylone, Ninive, et Thèbes et Memphis. Ces cités n'ont laissé que des bruits éphémères, témoins inanimés, argile ensevelie. Dans ces lieux aujourd'hui, vaste désert stérile, s'étalait les splendeurs d'un luxe raffiné, et le peuple joyeux qui remplissait les villes, à l'immortalité se croyait destiné. Il n'a fallu qu'un jour et peut-être qu'une heure pour renverser leurs murs, leurs temples et leurs dieux, pour faire des palais somptueux la demeure, des serpents du désert et des oiseaux des cieux. D'autres ont succédé, rescapés des naufrages, d'autres ont recueilli leurs vestiges d'hiver. Ruines disséminées sur l'océan des âges, épave d'un vaisseau gisant au fond des mers. Alors, art et science ont entrouvert leurs ailes, comme un aigle superbe au vol capricieux. Ils se sont envolés dans des contrées nouvelles, pour y refaire un nid sous l'éclat d'autres cieux. Ce fut d'abord l'Asie où l'histoire du monde naît sous les verts bosquets de la terre d'Éden. L'Asie, astre éclatant perçant la nuit profonde, tel le soleil levant dans l'ombre du matin. Avec elle l'Afrique et la fertile Égypte, où le Nil apparaît comme un dieu bienfaisant. Thèbes et sa nécropole énorme, sombre crypte, d'où les morts semblaient regarder le présent. Ils choisirent après l'Europe, l'Italie, ce pays mollement bercé par les flots bleus, où, dans le vague écho d'une plainte affaiblie, l'onde vient expirer sur le sable onduleux. L'Italie, semblable à quelques pierres fines, enchâssées au milieu d'un écrin précieux. Rome, que soutenait la volonté divine, des peuples étonnés éblouissaient les yeux. Elle-même, à son tour, fut prise et renversée. Elle a vu se ternir sa gloire et sa splendeur. Ce qu'il reste en ce jour de sa beauté passée n'est qu'un lointain reflet de sa vieille grandeur. Puis ce fut tout le nord de l'Europe ignorée, qui devint le séjour du savoir et des arts. C'est elle maintenant la première contrée, et les hommes sur elle attachent leur regard. Jusqu'à quand? Nul ne sait. Il est un nouveau monde, au-delà des grands flots qui s'accroît jour par jour. Sa frontière est immense et sa terre est féconde. L'Amérique, peut-être, aura demain son tour. Puis elle passera. Quelle terre lointaine recevra le dépôt par d'autres égarés? Dans quelle région, chez quelle race humaine, luiront encore les feux de ce flambeau sacré? Oui, dans quelques mille ans, dans moins longtemps peut-être, où seront nos palais, nos empires, nos lois? Le temps, ce niveleur farouche, ce grand maître, aura tout transformé pour la 100e fois. Et nos belles cités dont nous nous faisons gloire, où devaient à toujours se succéder nos fils, ne seront plus qu'un rêve à la triste mémoire, comme vous, au Ninive, au Thèbes, au Memphis.